Buenos días, mi nombre es Brian Felipe Tambo, soy del curso 8.1 del Colegio La Floresta Sur, jornada mañana. Hoy les vengo a presentar lo que yo hago en la finca. Hoy ayudé a mi abuelo a desinjertar un palo de mango y le ayudé a arreglar algunas matas. También me gusta jugar en la casa del árbol que nos construyó mi abuelo. También ayudé a mis abuelos a revolver el café para que se seque bien. Hoy ayudé recogiendo algunas naranjas de un palo que tenemos.